Dobry, niech pan mi wróci wolność. Jak najprędzej trzeba zerwać tę nić, która jeszcze się trzyma, wiążąc pana i mnie. To, że pana spotkałam i poznałam, było niebiańskim promieniem, który oświetlił moje istnienie. Ale to, że zostałam pańską żoną, było pomyłką. Pan to rozumie. A mnie teraz ciąży świadomość tej pomyłki i na kolanach błagam cię, mój wielkoduszny przyjacielu. Niech pan co prędzej, zanim wyruszę za ocean, zatelegrafuje, że pan się zgadza, byśmy naprawili tę wspólną pomyłkę, że pan zechce zdjąć ten ostatni kamień z moich skrzydeł. A mój ojciec, który bierze na siebie wszystkie kłopoty, obiecuje mi, że nie będzie zbyt obciążał pana formalnościami. Tak więc wolna jestem na wszystkie cztery wiatry. Czy tak? Niech pan będzie szczęśliwy i niech Bóg panu sprzyja. Proszę wybaczyć, grzesznicy. U mnie wszystko dobrze. Rzucam pieniędzmi. Robię mnóstwo głupstw. I co chwila dziękuję Bogu, że taka zła kobieta jak ja nie ma dzieci. Śpiewam i mam powodzenie, ale to nie zachcianka, nie. To moja przystań, moja cela, do której teraz uciekam dla ukojenia. Król Dawid miał pierścień z napisem: wszystko przemija. Kiedy mi smutno, to te słowa napełniają mnie weselem, a kiedy mi wesoło, to robi mi się od nich smutno. I ja sprawiłam sobie taki pierścień z hebrajskimi literami. I ten talizman będzie mnie powstrzymywał od szaleństw. Wszystko przemija. Minie i życie. A więc nic nie jest potrzebne. A raczej potrzebne jest tylko poczucie wolności. Bo kiedy człowiek jest wolny, to mu już nic więcej nie potrzeba. Więc niech pan zerwie nić. Mocno ściskam pana i pańską siostrę. Proszę wybaczyć i zapomnieć twoją M.